Эки хүннүң мендизи-биле, Айлана Аржуоловна. Бис бо эрткен лекциявыста болза сюжеттерлиг чуруктарны дыка хөйнү көрдүвүс. Оларның аразындан болза мээң кичээнгейимге болза «Дөрт найыралдыг» деп ындыг сюжеттиг чурук бар болду. Ол чурукту бистиң Тываның бо аныяктар скверинде база бар, скульптура хевиринде кылып каан деп чугааладыңар. Ооң дугайында биске бичии кысказы-биле тайылбырлап берген болзуңарза. Кандыг, чүү уткалыг, кым чүнү илередип турар? Өөрүшкү-биле тайылбырлаар мен, чүге дизе мен бодум бо парк чанында чурттап турар болгаштың, чамдыкта аныяктарга таварышкаш, бо чүнү хевирлеп дүрзүлеп каан-дыр деп айтырарымга, колдуу кезии билбес боор чорду. Ынчангаштың ам таварышкан санында-ла ам бажыңга кирип турар кылдыр азы өске ажы-төлүнге тайылбырлап берип турар кылдыр ынчалдыр чугаалап бергенип тур мен, чугаалап бергенип тур мен. Бо дөрт найыралдыг дээрге база буддизмде ындыг Будда башкы бодунуң өөредиин тайылбырлаарда дыка хөй мындыг чижектерге даянып алгаштың тайылбырлаар турган. Шак-ла бо дөрт найыралдыг деп хевир болза база Будданың өөредииниң бир тайылбырынга хамаарышкан болуп турар. Узун назын дугайында, узун назылыг кижини болза хүндүлээриниң дугайында темага хамааржып турар бо мындыг хевир-дир. Ооң ам утказы чүл дизе, мындыг болуп тур. Бо Будда Шакьямуни башкының ол чурттап турар үезинде болза бир чаа хүрээ тудуп каан. Ол хүрээниң ажыдыышкынынга болза дыка хөй лама башкылар болза чыглып келген, аныяк, кырган чыглып келгештиң, ам хөй-ниити чурттаар дээр бе, общежитие ышкаш мындыг черге чурттаар ужурлуг турган. Бээрге эгезинде-ле ам аныяк башкылар четпээштиң, шупту дем ол чыдар черлерни эжелепкен болуп турар. Оон ам ооң соонда бир ындыг улуг назылыг лама башкы чедип кээштиң, дем чыдар чер тыппайн баргаштың, ол общежитиениң хөй кижи чурттаар ол бажыңның даштынга чаглап чыткаштың болза, ынчаар чыдып аар. Ооң соонда Будда Шакьямуни эртип барышкаштың, ону эскерип кааштың, ам чүге мында чыдыр сен деп айтырарга, ам бо мындыг чыдар чер четпейн барды деп чугаалаарга, ам боду ынчалдыр ол лама башкыларны чыып алгаштың, мындыг өөредиг берген болуп турар. Ам бо лама башкылар хамаан чок, өске ана карачал кижилер хамаан чок, харын-даа дириг амытаннар безин мындыг бот-боттарын билчип, хүндүлежир, шак-ла мындыг чаңчылдары турган дээштиң, шак-ла бо төөгүнү чугаалаар. Бир-ле катап болза бо чаан, сарбашкын, кодан биле тоглаа чурттап турган. Чурттап турган. Олар база ам чемненирде чаңгыс болуп үнүп турган бо ыяштың дем ол дүжүдү-биле чемненип турган. Чемненип турган, бээрзик ыяжы чоор бе, хам ындыг ышкаш оюн. Чемненип турган, ооң соонда ам бот-боттарын-даа тоошпас, билишпес, ам чаан чедип кээштиң, ол бо думчуу-биле эң-не кырында ындыг эки дүжүттерни ап аар. Ооң соонда сарбашкын бо будуктан будукче халып тургаштың тып аар, кодан колдуунда барып дүшкен дем ол дүжүттерни чыып аар, чыып аар дээн ышкаш, шак-ла ынчаар чурттап турган. Ооң соонда ам чоорту бо дириг амытаннар болза кырый берген, а ыяштың дүжүдү база эвээжей берген болуп турар аан. Ынчап баар орта ам ол чемиш четчишпес апаарга, боларның аразында ам мындыг чогуш, маргыш үнген, меңээ четпейн тур, сен чивес ужурлуг сен дээштиң, ынчаар маргыжып эгелээн, маргыжып эгелээштиң, ооң соонда бо амытаннар болза, дириг амытаннар хуралдааштың, че ынчаар болза, эң-не улуг назылыг кижини тып алыңар, ол кижиниң чугаазын дыңнаалыңар че, канчаар улаштыр чурттаарывысты деп мындыг шиитпирге келгештиң, болза ам айтыртынып эгелээн дигеле, кым кайы хире назылыг деп чүвени тодарадырда, ам бо ыяшка хамаарыштыр кылдыр тодарап турар. Ам чижээлээрге, ам бо чаан чедип келгештиң, мен бичии турумда, миннип кээримге-ле, бо ыяш көңгүс бичии турган, мен думчуумну өрү-даа дем ол көдүрбейн, анаа-ла кылаштап келгештиң, ол-ла дыган кылаштап келген деңнелинде, арнының деңнелинге өзүп турган дүжүттерни анаа-ла чип аар турган мен деп турган. Оон сарбашкын база-ла мен база-ла ындыг адыр-удур, чүү дээр ийик, будуктар аразынга ынчаар маңнап-даа турбаан мен, база чедип кээштиң, ындыг анаа кандыг-даа берге чок, база дүжүттү тып аар турган мен дээн хевирлиг ындыг чугааларны чугаалап эгелээн. Ооң соонда кодан тургаш, база-ла харын ам мен шуут бажым көдүрбейн, анаа бичии, анаа көңгүс ол чер кырында деңнелде турда-ла ол дүжүттү тывар турган мен дээн. А Торлаа болза мынча дээн: а мен болза мооң чанынга өске ыяш турган аан. Өзүп турган. Ол ыяштың үрезинин алгаштың, черге тарып кааштың, суггарар дээштиң, бодумнуң думчуумга дамдылап, бичии сугну алгаштың, ол дамдылап суггарып турган мен. Ооң соонда ол мээң ол күжениишкинимден шак ынчаар ыяш ынчаар улуг кылдыр өзүп келген деп чугаалаарга, ам бирги амытаннар база ынчаар база Торлаа эң улуг назылыг деп чүүлдү база тодараткан болуп турар. Ынчангаштың ам эң аныяк назылыг Чаан адаанга турупкаш, оон улуг назылыг Сарбашкын кырынга олуруп алган, ооң соонда оон улуг назылыг Кодан олурупкаштың, ам эң улуг назылыг кылдыр тодараттынган Торлаа эң бажынга олуруп алгаштың, ам бо чедер хире ындыг дүжүт болза шупту ол ыяш кырый бээрге, колдуунда-ла бо дем дүжүттери аан, кат-чимизи кырында апаар аан. Кырында апаарга, ам олар ынчалдыр бот-боттарынга дузалажып, эп-найыралдыг ынчалдыр демнежип тургаш база, ол ыяштың бажында турган, кижи четпес черге турган ол кат-чимисти чедип ап, чемненип турганнар. Ынчангаштың ам Будда Шакьямуни ынча деп турар. Бо дириг амытаннар безин аразында ындыг хүндүлежил, узун назылыг кижини болза, дириг амытанны болза хүндүлээр турган. Ынчангаштың ам бис кижилер олардан ам чижек алып, база аравыста чурттап турар эң улуг ламаларга хамаарыштыр болза, ам эң улуг назылыг ламаны хүндүлээр, ам анаа биске, карачал кижилерге хамаарыштыр болза, дем узун назылыг кижини ындыг аас-дыл-биле, ындыг кылдыныглар-биле болза ындыг хүндүнүң хевирлерин көргүзер болгаштың ам аңаа эң эки ындыг байдалды тургузуп бээрин кызып чоруур болза эки деп турар. Ам улусчу-даа культурада база ындыг шек, улуг назылыг кижини хүндүлээрге, болза кижиниң ам улустар ынча дээш шек, озал ондакта чайлап чоруур, багай чүүл-даа ынчаар тайып чоруур. Ынчангаштың ам узун назылыг кижини хүндүлээш, ооң назынының буянын-даа үлежир дээр, шак-ла мындыг темага хамаарышкан хевир-дир бо, чурук хевири. Ооң соонда немей мону база чугаалаптайн, бо шак-ла бо база буддизмниң уран чүүлүнде дыка нептереңгей сюжет-тир, тема-дыр. Бо база ам узун назынның алды демдээ дээр мону. Алызындан бо хевир база Кыдаттан келген болуп турар. Бо ирейниң хевири ындыг эвес-тир бе? Кыдат чуруктарда ынчаар чуруп каан ындыг хевирлерге дөмей. Бо ол Кыдатка суг баар болза, бажыңнарда барык өг-бүле бүрүзү шак-ла бо чурукту мындыг азып алган турар. Ооң ам утказы чүл дизе-ле, мында ам алды демдек көргүскен, мында узун назынның ыяжы, узун назынның хаязы, узун назынның аржааны, куштары, оон ам элии, оон узун назынның сөңнеп турар ирей. Бо мындыг алды персонаж бар болуп турар. Ынчап кээрге, мында болза чүнү көргүзүп турарыл дээрге, ам бо көргүскен демдек бүрүзү боду бир-ле ындыг утканы илередип турар ийин але. Чижээлээрге, ам бо ыяш болза, ыяш дээрге ам черле кандыг-даа чоннарның культуразында дыка ындыг тускай, философиязында-даа, уран чүүлүнде-даа дыка ындыг тускай черни ээлеп турар болгай. Ам бо узун назынның ыяжы болза, ам ыяштың бир онзагай чүүлү чүл дизе, ам ындыг суггадындан база хамааржыр болгай аан. Ол суггарбас болза, ам кадып каар деп чүве бар шээй. Ынчангаштың бо аржаан суу аан, узун назынның аржаан суу-биле суггаттынып турар бо ыяш. Оозунда ам ол өзүп келген ыяштың дем кат-чимизи, дүжүдү база кандыг боор-дур? База-ла узун назынның дүжүдү боор аан, чиир болуп турар. Ооң соонда бо база хаяның хевирин шак-ла бо мындыг, дүүн чугаалап турдувус, бо мындыг улитка хевирлиг, туң хевирлиг мындыг хевир бо уран чүүлде база дыка нептереңгей турган. Хаяны база колдуунда-ла шак мындыг туң хевирлиг кылдыр ынчалдыр чуруур турган, оң талазынче бичии ынчалдыр долганып турар кылдыр аан хевири. Ам хая чүнү көргүзүп турарыл дээрге, ам кандыгыл, хая турум, ындыг быжыг, ийе, ындыг чайгылчак эвес байдалды болза илередип турар. Ооң соонда бо хаяның иштинден агып турар сугну болза кыдаттар ындыг нефрит суг дээр аан, нефрит аржаан дээр аан. Деп кээрге, ам бо мындыг чаагай, ындыг турум байдалдыг хаядан үнүп турар аржаан ала-чайгаар-ла ындыг база ындыг, кандыг дээр ийик аан? Эм шынарлыг-даа болуп болур. Эм-даа шынарлыг болуп болур, ийе, ол хаяның шынарын бодунда эдилеп турар болуп турар ол аржаан. А бо ийи кушкаштар дээрге ам чүлер ийик мооң? Дуруялар. Дуруялар, ийе, бо дуруялар, ам дуруяларны бистиң билиривис болза, харын ам ийи дуруя кандыг, ындыг өг-бүле чарылбас, өг-бүлениң ындыг өг-бүле тудуп турар эр херээжен кижиниң болза үр чурттаар, үр болгаш аас-кежиктиг чурттаар демдээн көргүзүп турар, илередип турар дээр бис. Ам мында база-ла шак-ла мындыг, ындыг ам аас-кежиктиг, аас-кежиктиг үр назылаар, ол кады үр назылаар деп ындыг утка бар болуп турар. Ооң соонда а бо чанында бо бичии сыынчыгаш болза, мында ам сыын дээрге ол кончуг мындыг томаанныг, база мындыг турум, мындыг эликти орустап благородный дээр чек. Олень, благородный олень дээр ам. Тывалап чүү дээр-дир, ону ам мындыг буянныг, буянныг, ачы-буянныг, мындыг кежиктиг, чымчак, чымчак, мындыг хевир, мындыг утка бар. Мында ам ол ооң мурнунда болза бо ыяштың дүжүдүн, кат чимизин болза мындыг улуг савада салып каан турар. Ам элик ону чигештиң база-ла мындыг узун назылыг чурттаар дээн утка бар. Оон аңгыда мында бо ирейниң болза овур-хевирин көргүскен, бо ирей болза узун назылыг кижи дээрге-ле ам кандыг уткалыг боорул? Узун назыда черле ам бо улусчу культурада болза деген мерген угаан сиңген боор аан. Ынчангаштың улуг назылыг кижилерни ам бир дугаарында ам чүге хүндүлээрил дээрге ам, чүге дээрге ам узун назынының дургузунда ол амыдырап чурттап чорааш, ол дыка хөй ындыг дуржулгалыг апарган, дыка хөй мындыг билиглерни алган амыдырал дугайында, харын-даа ол узун назылап чорда, ол кижиниң билиглери харын-даа философчу деңнелче көдүрлү бээр деп мындыг билиишкин бар-ла болгай. Ынчангаштың шак-ла бо мындыг утканы база бо ирейниң овур-хевири илередип турар боор аан. Ынчангаштың ам так, оон чүнү немеп каап болур-дур. Анаа ниитизи-биле чугаалаар болза, узун назының демдектеринге кандыг демдектер хамааржыр-дыр? Мындыг быжыг, турум, чымчак, маажым, ындыг алызындан ындыг мерген угаанныг, алызындан ындыг аас-кежиктиг, буян-кежиктиг мындыг чүүлдер бар эвес-тир бе? Ынчангаштың шак-ла бо мындыг чүүлдү болза көргүзүп турар хевир-дир ийин. Бо чаа-ла ол «Дөрт найыралдыг» деп сюжетти көргенивистен эгелээш, ам бо эскерип эгелээр болзувусса, буддизм уран чүүлү бистиң Тывада база бар ышкажыл. Ол кажан тыптып келгеш, канчаар сайзырап эгелээнил, аңаа чүү хамааржып турарыл, кайы хире байдалда турарыл, ону тайылбырлап берип көрүңер. Бо тураскаалды, чижээлээрге, бо тураскаалды болза мен долгандыр ынчаар шинчилеп көргеш, черле ындыг авторнуң адын тыппадым мен. Билбес, мен база тыппашыр. Билбес-тир мен, кым, кандыг шевер бо тураскаалды кылганы. Ам чогум ниитизи-биле харын буддизмниң уран чүүлүнге хамаарыштыр чугаалаар болза, буддизмниң уран чүүлү ат чок уран чүүл дийин але. Ат салбас. Ында ам чүге ындыгыл дээрге, чүге дээрге ам шаандан тура ол хевирлер тыптып келген соонда, ам кол чүве ам чураан кижиниң ады эвес, а ол утказы болганындан болза, ону ам канон дээр бис. Канон ёзугаар болза чуруур, канон ёзугаар сиилбиир турган. Ам кайы чуртка кылганыл азы кандыг уран чүүлдүң школазынга хамааржырыл деп тураскаалдарын тодарадырда, ам бо эксперт эртемденнер болза, ам ону дем эгезинде мында база чугаалап турган, кылган техниказындан азы ол тус черге хамаарылгалыг уран чүүлдүң чаңчылдарының харылзаазы-биле, ол илередиишкини-биле тодарадып болур аан. Ийе, ам Тывага болза буддийжи уран чүүл база кончуг мындыг онза кайгамчык сайзыралдыг турган. Ам төөгүзүн кысказы-биле чугаалаар болза, буддизмниң уран чүүлү ам кажан тыптып кээп болурул? Ам бодаарга-даа, хүрээлер тыптып келген соонда тыптып эгелээр-дир бе? Чижек бээрге, ам хүрээлер 1773, 74, 75 чылдардан чаа туттунуп эгелээн болгаштың, ол үеден эгелеп сарыг шажынның база уран чүүлү сайзырап эгелээн деп болур. Ам ол хүрээлерниң каасталгазын болгаштың иштинде ол дем дериин болза колдуунда лама башкылар боттары кылып турган, чуруп турган, олар ам дем Моолдан, хөй кижи Моолдан, оон ам Тибеттен кээп, өөренип алгаш кээп турган болгаштың, ол тускай өөренип турган эртемденниң аразында ындыг чуруур, сиилбиир, чурагачы деп ындыг эртемни база шиңгээдип ап алгаш кээп турган болуп турар. Ооң соонда ам ол лама башкыларның ол хүрээ каасталгазының ажылындан болза хевирлеп, ана чонундан үнген ус-шеверлер болза оларны эскерип, көрүп, кады ынчаар өөренип тургаштың, чоорту-ла буддизмниң уран чүүлүнге хамааржыр бо сес ыдыктыг демдектерин дээн ышкаш азы орнамент, угулзалар хевирлерин болза ынчаар шиңгээдип алгаштың, ам бо өгнүң иштики-даштыкы дериинде, ону хүн бүрүде ажыглаар эт-севинге болза ынчалдыр калбаа-биле көргүзүп ажыглай берген болуп турар ол хевирлерни. Мындыг ам кыска төөгүзү ам ол Тываның сарыг шажынның болза уран чүүлүнүң хөй кезии тураскаалдар ам төөгүнүң байдалдарының аайы-биле колдуунда-ла Национал музейде шыгжаттынып турар. Ол музейниң шыгжамырынче 30 чылдардан эгелеп кирип эгелээн болгаштың, эң улуг шыгжамыр база 1960 чылда алды хүрээзинден база келген болуп турар. Ам шинчилекчилер дугайында айтырыг салып туруңарда чугааладым. Ол колдуунда-ла база 23 чылдың ортаакы ортузундан эгелеп болза ынчалдыр шинчилеп эгелээн, ындыг хөй ындыг улуг ажылдар үнүп эгелээн. Национал музейниң шыгжамырынга хамаарыштыр чугаалаар болза, ам ындыг тускай эртемниг ындыг специалисттер биске чок турганындан болза, бо шыгжамыр анаа шыгжаттынып чыткан болуп турар. Ынчангаштың ындыг каталогтар, ындыг альбомдар-даа үнмейн турган. Ынчангаштың ам 1970 чылдарда болза Далай-Лама башкының очулдурукчузу, буддолог эртемден Терентьев Андрей Александрович, ол үеде ам Санкт-Петербургтуң шажын төөгүзүнүң музейинге ажылдап турган үезинде Тываның музейинге чедип келгештиң, ам судурлар чыындызы-биле таныжып чедип келгештиң, ам ол уран чүүлге хамаарышкан тураскаалдар дыка хөйнүн эскерип демдеглээн болуп турар. Ол-ла музейге ажылдап турган ооң коллегазы Горовая Ольга Васильевна бо Тывага ийи-үш-даа катап ынчаар келген, келгештиң ол 2000 чылдарның эгезинде ам сөөл катап келгеш, ол Ольга Васильевна болза Алдан-Маадыр музейиниң бо сарыг шажынның шыгжамырының уран, дем ол тураскаалдарын болза ынчаар аайлап, ынчаар систематизациязын кылып эгелээн болуп турар. Ам эң-не улуг ажылды болза 1916, ой, 2016 чылда болза кылдынган. Ол чүл дээрге ам Эрмитажтың буддизм тураскаалдарының шыгжамырын болгаштың бо археология тураскаалдарының шыгжамырының эдилекчизи болза Илихина Юлия Игоревна, ол дээрге ам ындыг ховар, ындыг эксперт буддийского искусства деп ындыг эртемден-дир. Ол болза бистиң чалалгавыс-биле келгештиң, ийи неделя дургузунда Национал музейниң фондузунга база ажылдаан. Ооң келиринге болгаштың маңаа Кызылга ажылдаарының, чурттаарының таарымчалыг байдалдарын тургузарынга база ынчан культура яамызы боду хууда Тамдын Алдар Константинович, ооң оралакчызы Лапшакова Вера Николаевна кончуг улуг дузаны көргүскен. Ам ол үеде музейни удуртуп турган Чигжит Виктор Сергеевич база кончуг улуг ажылды база эрттирген. Ам оон аңгыда бо Юлия Игоревнага бис чүгле мындыг музейниң тураскаалдары-биле ажылдаар эвес, Тывада, Тываның девискээринде турар ол буддийжи тураскаалдарны база көргүзер аргалыг болган бис. Оон аңгыда ам археология чыындызын харыылап турар кижи болганда, ол ам боду чедип келгештиң, ам менде дыка хөй тураскаалдар бар, ол тураскаалдарны дем каскан черлерни база көргүскеп тур мен дээрге, ол археологтуг тураскаалдарның дем кастынган черлеринден база ынаар барып, оларны көргүзер аргалыг болган бис. Ам бо шак-ла бо Тываның девискээриниң иштинде чоруп турар байдалды болза, таарымчалыг байдалды болза, Санкт-Петербургтуң өөредилге черлериниң янзы-бүрү чылдарда дооскан бо доозукчулардан бис ындыг улуг дилег кылган бис, бичии спонсоржу, дем ачы-дузаны көргүзер кылдыр. Ынчангаштың шак-ла бо бүдүн бүгү ажыл болза бо спонсорларывыстың дузазы-биле культура яамызының болгаштың музейниң күжениишкини-биле ынчаар болдуна берген. Ам ооң түңнелинде бир чыл чартык иштинде бо эртемден болза ол ажылды уламчылаан, уламчылаан түңнелинде ам Тыва Республиканың Национал музейиниң шыгжамырында турар буддизм уран чүүлүнүң кайгамчык, ындыг уникальный памятник дээр-ле, кайгамчык тураскаалдары деп шак-ла мындыг каталог база тургустуна берген. Ам черле ам бо чылын эвес болза, ам келир чылын черле үнүп кээр деп ындыг бодалдыг мен. Ынчангаштың ам ол Илихина Юлия Игоревнаның ажылдап эгелээн соонда ам ёзулуг-ла бо Тыва музейниң фондуларының дугайында ындыг эртем статьялары болгаштың ындыг ажылдар көстүп эгелээн аан. Ынчангаштың ам бөгүн шак-ла ол статьяларга болза ындыг даянып алгаштың каш хевирлерни көргүзер-дир мен. Ам бо чуруктарның овур-хевири-даа ындыг тода эвес база чуруктар бар, ам ол чүл дээрге ам ол номдан ынчаар копиялап тырттырган болгаштың чамдык чуруктарының база ол хевири ындыг боор. Ам ниитизи-биле чугаалаар болза, мындыг мынча деп турар. Бо Национал музейде буддизмниң овур-хевирлери, буддизмниң уран чүүлүнче кирип турар овур-хевирлер шуптузу бар болуп турар. Дем ол бөлүктей чугаалап турдум эле, бөлүктей ол лама башкыларның, ол Цонкапа дээн ышкаш, Падмасамбхава, ол лама башкыларның, буддаларның, камгалакчыларның, чер ээлериниң, аза-четкерлерниң-даа дээн хевирлиг шак-ла мындыг шупту бөлүктерге кирип турар овур-хевирлер бар болуп турар. Ооң соонда дем чураан ажылдар, сиилбээн ажылдардан саны хөй болуп турар. Ам ол ажылдар кайыын келген дээрге, ол база Моолдан, Кыдаттан, ооң соонда Тибеттен болгаштың Непалдан болуп турар. Колдуунда мындыг болуп турар. Ам тыва уран чүүлдү чугаалаар чүве болза, ам ол ооң бижип турары-биле тыва буддизмниң уран чүүлү чеже-даа дем Моолдан, Кыдаттан, Төвүттен келген үндезинге даянып-даа турган болза, ол база боду кайгамчык чараш көрүштүг ылгавырлыг болуп турар. Ол ылгавыр болза чураан-даа хевирлерде, оон сиилбээн-даа хевирлерде тода көстүп турар деп. Ол дем чугаалап турдувус эле, 1800 чылдың дем ийи дугаар чартыындан эгелээштиң буддизмниң уран чүүлү сайзырап эгелээн дээштиң, сайзырап эгелээштиң, ол кончуг ындыг шыырак, ындыг улуг башкылар турган, чурагачы ындыг улуг башкылар турган, ону оларның төөгүзүн көөр болза, черле кайгамчык дээрге ана кандыг-даа материалдар-биле ажылдап турар, кандыг-даа овур-хевирлерни үндүрүп турар, кандыг-даа ындыг техникаларны ажыглап турган ындыг чурагачы башкылар турган болуп турар аан. Ооң соонда харын ам ол ындыг карачал кижилер, хевирлер болза, ону өөренгештиң, калбаа-биле ана улусчу культураның ол дем ол өг-бүлеге, өг дериинге болза материалдыг культурага оларны ынчалдыр көргүзүп, ынчаар нептереди берген деп чугаалажып турдувус. Ооң соонда ам төөгүнүң байдалдарының аайы-биле ол уран чүүл шажын-биле кады ынчаар үзүлген болуп турар. Ынчангаштың ам бо чаа бо шажынның катап тургустунуп, сайзырап турар үезинде болза, ол буддизмниң уран чүүлү деп айтырыг чидии-биле тургустунуп келген дийин. Тургустунуп келген. Ам аңаа хамаарыштыр чугаалаар болза, ам ону черле чугаалавазым арга чок. 90 чылдарда ол буддизм катап көдүрлүп келгенинде болза, бир дугаар чаа туттунган хүрээ болза, Бай-Тайганың Кызылдагы кылган эле. Кызылдагы кылган, 90 чылда ажыткан болуп турар. Ам ол хүрээни тудуп алгаштың, ам иштинги каасталгазынга хамаарыштыр. Ам ол үеде, ам бо үеде болза харын ам Моолдан-даа, Кыдаттан-даа, Индиядан-даа ол овур-хевирлерни чуруп-даа каан, сиилбип-даа каан овур-хевирлерни чалап ап болур, шейип ап болур. Ам ол үеде болза ындыг орук ынчан арай шала берге турган. Ынчангаштың ол Бай-Тайганың шеверлери болза ам ону канчаар дерип аар бис деп, ынчаар улуг ындыг, чүү дээр ийик, ындыг сүмени кылган. Ооң соонда бо улуг өгбевис, улуг шеверивис болза Сая Көгел Мижитеевич, ол үеде ам ол буддизмниң уран чүүлүн катап тургузарынга база-даа ындыг улуг үлүүн киирген болуп турар. Ам бир эвес Көгел Мижитеевичиниң бодунуң амыдырал-чуртталгазының төөгүзүн көөр болзувусса, ол ам дыка мында солун, ол шажын оруу-биле ынчаар эдерип чоруп орган болуп турар, совет-даа үеде ооң сеткилинге ол ындыг оду өшпээн, чүге дизе ол бичии тургаш-ла ам ол сес дугаар Богда-Гегем башкыны тудуп каан чоксум деп турар ол хүрээзин болза көрүп турган, көрүп турган, ооң караанга-ла ол 35 чылда ол хүрээни өрттедипкен. Ынчангаштың ол ам ынчан бичии тургаштың хайыраан хүрээни катап тургускан болза деп шак-ла мындыг идегели, ол күзели болза, ону бүдүн назынының иштинде чүрээнге ынчаар чораан болуп турар. Ол Мешдеевичиниң ынчааштың ам таарымчалыг байдалдар тургустунуп кээрге, шажынның сайзыраар, ол болза ам кончуг мындыг күзелдии-биле хандыкшылдыг бо темаже болза киргештиң, ол Индияга четкештиң, оон альбомнарны көрүп ап, ол хүрээлерниң каасталгаларын көрүп, шинчип ап, сиңирип ап, угаанынга, караанга, ооң соонда Моолга четкештиң, база-ла ындыг хүрээлерниң каасталгазын көрүп болгаштың, Занабазар дээр ат-сураглыг мындыг моол скульптор шеверниң альбомун чалап алгаштың, чедип келгештиң, аңаа ам шаандагы үеде, ол 20-чүс чылдың эгезинде ол бодунуң өгбелери, Гөгүн Мешдеевичиниң шупту шеверлер чораан, шуптузу. Оон авазының-даа талазындан, ачазының-даа талазындан ам оларның өөреникчилери болза Гөгүн Мешдеевичиниң бодун өөредип чораан башкылар болуп турар. Ынчангаштың ам олардан шиңгээдип алган техника-биле болза ол бурганнарны болза хевирлеп эгелээн. Ам бир дугаар ажылы болза ам бодунуң чугаазы-биле 1990 чылда, дем ол бел аржаан бар чоп, бел аржаанында бо чуруу бар чоп мында. Бел аржаанының бажында, аржаан бажында болза бо ак дариги бурганның хевирин ол техника-биле бир дугаар шенеп кылган аан. Ооң соонда болу берген соонда ам ол хөйү-биле база кылып эгелээн, кылып эгелээн, адыраа, бодунуң ажылдарын база көргүзүптейн. Бо бир дугаар ол дем чүве, Кызылдагы турган, Кызылдагы турган хүрээ. Хүрээ-дир, ийе. Так, ооң соонда ол үениң чуруктары. А бо болза ам бо амгы үеде ол Кызылдагы турган хүрээни болза ам хөй-хөй-хөй бурганнарның хевирлери-биле каастааны. Ынчангаштың бо хүнге чедир болза ам Көп-Сөөктүң хүрээзи, Кызыл-Дагдан ооң соонда Көп-Сөөкче көшкен ышкажыл ол хүрээ. Бо хүнге чедир болза Тываның девискээринде чүгле Көп-Сөөк хүрээзинде, чаңгыс бар бо хүрээде болза ол дериттинген бурганнар болза ол бүрүнү-ле ам тыва кижиниң холу-биле кылган ажылдар болуп турар. Ол онзагайы бо хүрээниң болза. Ооң соонда ам бо чаа хүрээни болза 2014 чылда болза ажыткан. Ооң иштинге болза база бо ажыдыышкында бо Далай-Лама башкының чорудупкан, белекке чорудупкан хүрээге бо Будда Шакьямуни башкының хевирин болза көргүзүп турар ол-дур. Бо хүрээниң иштинде ам адыраа көргүзүптейн. Иштинде болза бо ыдыктыг демдектер-биле эжиктен чораан. Бо болза иштики дерии, амгы үеде болза бо иштики дерии бо болуп турар. Мында шаандакы үеден дамчып келген бо судурлардан өске, Кызылданың хүрээзи туттуна бээрге ам дыка хөй бадыгажылар база ында-мында чажырып каан судурларны база эккеп турган. Ол судурлар мында шупту шыгжаттынып турар. Ам оон аңгыда болза бо-дур бо дерии. Ам Дуңгурбаа дээр бе, бурган ширээзи дээр бе, мында алтарьда болза шуптузун, хөй-хөй хевирлерни база көргүскен болуп турар. Чамдык хевирлерни көргүзүптейн. Ам мында дем чугаалааным ышкаштың, Будда башкының хевирлери, Авалокитешвара бурганның хевирлери, бодхисаттваларның хевирлери, бо 11 баштыг Авалокитешвара бурганның хевирлери, ооң соонда кыс бурганнарның хевирлери база дыка хөй, дыка чараш болуп турар. Кыс бурганнарның хевирлери адыраа мында бир сулгар-дыр. Бо Буддалар, бодхисаттвалар, бо Цонкапа башкының хевири, бо ак дариги бурганның, чок, бо Авалокитешвара бурган-дыр эле. Бурган-дыр, дөрт холдуг. Ооң соонда бо ногаан даригиниң хевирлери. Бо база-ла 11 баштыг бо Энерел сеткилдиң бурганы. Бо чаражын көрүңер даан, бо суг ажылды мен шуут кайгап ханмас мен аан, чаражын аан. База-даа ындыг шевер, онза кылдыр кылган. Ол кыдыында чечектери, бо бурганның каасталгаларын оранчык ындыг шевер, дыка чараш кылдыр кылган аан, көрүңер даан. Дыка ындыг шеверген, дыка шеверген. Туттунгур болгаш дыка ындыг, дыка бүзүрелдиг, дыка шын кылып турганы дыка көстүп турар турган. Ийе. Ооң соонда база бо хүрээниң база бир онзагай чүүлү болза, бо мурнунда 12 чылдың хевирлерин, Бай-Тайганың шеверлери болза кылган. Бо ам делегейде ындыг хүрээ чок болуп турар, ындыг. Мурнунда 12 чылдың ындыг хевирлерин база дүрзүлеп каан, ындыг чок болуп турар. Ооң соонда ам бо чаражын көрүңер даан, бо кыжын хевири, чайын хевири, ам бо хей-аъттың база хевирин база бо эъдине чүктеп алган хевирин база мында дыка чараш кылдыр көргүскен болуп турар. Ооң соонда черле ол бо Тывага келген, а бистиң аалчыларывыс, Тыва төптүң аалчылары-даа, эртемденнер-даа ам черле бо экскурсиялап чедире бээривиске, черле кайгап ханмас-ла боор чорду. Черле каяа-даа мындыг чараш хүрээ көрүп көрбээн бис деп турар аан. Чаанның ол эъдинден чаан. Ол бо ам классиктиг тыва хевир-дир бе? Ыпиялыг, иликчигеш, арзылаң-чыгаштар. Ийе, арзылаң-чыгаштар дээштиң. Мындыг, оон аңгыда ам ынчангаштың бо Гөгүн Миштеевич шынап-ла ындыг буддизмниң уран чүүлүнүң болгаштың черле ана буддизмниң мындыг шажын хевир кылдыр ол буддизмниң болза катап тургустунарынга, сайзыраарынга болза кончуг черле шынап-ла үнелеттинмес ындыг үлүүн киирген болуп турар. Ам бир эвес өске ажылдарны көөр болзувусса, база каш ажылдардан көрүп бериңер шүве. Ам ол бурганнарның овур-хевирин база бо амгы үениң шеверлери база хөй эвес-даа болза, удаа-дараа ынчаар кылып турар аан. Чижээлээрге, бо дем чугааладым беле, ол буддизмниң уран дем ол угулзаларынга хамааржып турар бо угулзаны база бис каяа-даа көрүп болур бис але. Өгге, бо анаа эт-сепке, анаа кижиниң бодунуң эдилелдеринге дээштиң, каасталгаларга, ылаңгыя херээжен кижилерниң каасталгаларында, оон бо болза ам Буян Байынды Эрестиң болза ажылы, Будда башкыны кылган, чонар-даштан 99 чылда кылган ажыл-дыр бо. Ооң соонда бо Көп-Сөөктүң ол дерииниң иштинде болза бо Тою-Бага Дондук Хертековичиниң кылган бо ажылы болза бар, бо болза бодхисаттва бар болуп турар, база-ла бо күзелдер сөңнеп турар холдуң хевири-биле өөредиг берип турар холдуң хевири, ам бо каасталгаларын көөр болза, бодхисаттваның каасталгалары болуп турар. Кыс бодхисаттва ак дарий-даа бооп чадавас. Так, ооң соонда бо болза ам Доңгак Хемер-оол Бойдусовичиниң ажылы-дыр. Демги ол техникалы кылган, баланор техниказы-биле кылган ындыг ажыл. Оон үндезилеп келген техника дээн ол дийин. Ооң кылган ажылы, бо ажыл база Көп-Сөөктүң дем ол бурган ширээзинде делгеп каан. Ооң соонда бо болза бышкактың ажылы, болза будун, оң талакы будун ам черже бадырып алган удаарга болза бо ногаан дариги бурганның овур-хевирин көргүскен болуп турар мында. База бир онзагай чүүл ам бо ынчалдыр кырында, короназының кырынга база ынчалдыр ам эртинени ынчаар көргүстери база-ла ханам ындыг, чүү дээр ийик, ховар таваржы бээр хевир-дир ийин але, хевир болуп турар. Так, ооң соонда база ам бо бурганнарның овур-хевирин ам бо сөөлгү үеде аржааннарда база ындыг хөй тудуп көргүзүп эгелээн. А бир дугаар база аржааны дем ол бел аржаанга ак дарий бурганның хевирин көргүскен. Гөгүн Миштеевич, ам ол дыка хөй аржааннарда ам бо мындыг бурган хевирлери бар. Бо база ам база Будда башкының хевирин база сенек аржаанында кылып каан. Ооң соонда бо болза мен бодум четпээн мен. Ам улустуң чугаазы болза бо ногаан дарийги болза дем чүректөргүн аржаанда ынчаар шак-ла ынчаар хевирлеттинген деп турар чорду. Так, ооң соонда база бир мастерниң дугайында чугаалаксап тур мен, немей, бо болза Ооржак Херел, бо үеде Национал музейниң база реставратор шевери. Ооржак Херелдиң ам бо уран чүүлүнде кончуг хөй талаларлыг, хөй темаларлыг, янзы-бүрү материалдар ажылдап турар. Ынчангаштың оон бир онзагай талазы чүл дизе, ам бо шак-ла мындыг субурганнарны база кылып турар дийин. Янзы-бүрү чонар-дашты ажыглавышаан, янзы-бүрү материалдыг даштарның хевирлери-биле кылып турар субурганнар кылып турар Ооржак Херел. Бо база делгелгезинге чорааш, бо каш ажылының чуруктарын тырттырып алган мен. Ам бо бодунда-даа чок, музей чамдыызы музейниң фондузунда, а чамдыктары ам ол дем ана хууда коллекцияларда болуп турар бо субурганнар. Бо мындыг хевири субурганның бо серпентиниттен кылган. Ооң соонда бо субурганның чаражын көрүңер даан, ам шуут бо субурганның бодун даштан кылгаштың, дем чонар-даш-биле каасталгаларын кылган болуп турар. Көрүңер даан, бо ол кырында каасталгаларын, бурганның бо мындыг кыдыында бо мандорлазын база өске-өске ындыг өңнерлиг даштар-биле каастаан. Ооң соонда бо база бир хевири-дир. Мында безин ам дөрт хевир, дөрт аңгы хевирни көргүзүп турар. Ам бо көрүңер даан, бо ыдыктыг демдектерни ол субурганның база шупту талаларында база көргүзүп турар. База бо шуптузундан боду кезип турар. Ам бо кескен бо аайын, хевирин көөр болза, база-ла муңгаранчыг ындыг чуга нарын ажыл болуп турар. Чонар-дашка ындыг чеже-даа кадыг болза, дыка чымчак материал бар. Каасталгага дыка чараш болуп турар. Чүге дизе ооң бодунуң өңнери аңгы-аңгы болгаш, аңгы-аңгы болгаштың ол каасталга кылдыр ажыглаптарга, ол чонар-даштан ана бир-ле ындыг тускай көрүштүг, тускай хевирлиг апаар. Арзылаң-чыгаштар. Бо ындыг сава дем чүү дээр, тиилелгениң тугу-биле мында тугну кады көргүзүп каан, ийе, көргүзүп каан, ол чарлак биле өлчей удазынын көргүзүп каан. Бо уран чүүлүнүң база бир онзагай хевири-дир ийин але. Дыка деталь бүрүзү-биле ажылдаан. Ийе, мындыг донгур кылдыр ынчалдыр көргүзүп турар. Ынчангаштың ам мээң ам болза күзелим болза, чүү дээр ийик, ам бо буддизмниң уран чүүлүн Тывага ам-даа сайзырадыры чугула. Херек чугула, ам ынчап кээрге ам оларны ам ол уран чүүлдү кымнар дем чоруурул дээрге-ле ам бичии өзүп орар салгалдарывыс чоруур. Ынчангаштың ам бо детская художественная школа, детская школа искусств деп бо мындыг өөредилге черлеринде өөренип турар болгаштың бо Кызылдың уран чүүл дем училище, колледжиниң доозуп турар доозукчулары болза кедизинде барып черле улуг дем хүрээлерлиг улуг дем ол чүү дээр ийик, институттарга база мындыг өөренип баргаштың, бедик мергежилди чедип алгаштың, Тывага база бо уран чүүлдү шуут калбаа-биле сайзыраткан болза деп мындыг күзелдиг мен. Чаңгыс-даа хүрээ ындыг каасталга чок артпас кылдыр аан. Ооң соонда ам ол оларның ам дем ол тыва көрүш-биле, тыва хол-биле кылган ажылдар ам кезээ мөңгеде артып каарга кайгамчык шей. Ынчангаштың ам бо музейниң безин шыжамырында чыдар бо ажылдарны көрүп көөрүвүске, кайы хире кижиге чоргааранчыг аан. Кижи көре бээрге, чугаалай бээрге болза, кижиниң ам ыызы-даа чедип кээр, кижи ам чоргаарланганындан, онзазынганындан ынчаар харлыга бээр, шак-ла ындыг онза мындыг уран чүүлдүг чон-дур бис, тыва чон. Моон-даа ындыг буддизм-биле кады, буддизмниң философиязы-биле кады, оон ам хүрээлер, субурганнарның көвүдеп турар саны-биле кады болза ам уран чүүл сайзыразын, уран чүүлде көргүскен шупту овур-хевирлерни чон эки билип турзун, утказын эки шиңгээдип ап турар болза ам, ниити бо шажынның болгаштың ниити бо культураның бурунгаар сайзыралынга онза дээштиг боор деп бодаар-дыр мен. Ийе, шынап-ла, чүүлдүң бо кижи анаа хүрээге чеде бергештиң, анаа көөрге, ийе, ындыг чуруктар, бурганнар боор ийин деп бодап база турар улустар бооп чадавас. Ынчангаштың чурук бүрүзү уткалыг, ооң шынары, кылган техниказы, оон соонда ол шупту чүүлдер бистиң бо музейниң суг архивинге ол шыгжамырында чыдар ажылдарның чаражы, онзазы, тыва кижиниң чараш чүүлге сундулуун, алыс онзагайы, ийе, ус-шеверин. Ол ажылдарны копиялавайн-даа турган аан. Ийе, хан кыдат, моол, ылаңгыя төвүт уран чүүлдүң чаңчылдарының изи хөй аан. Ол чаңчылдарга, уран чүүлдүң чаңчылдарынга даянып алгаштың кылып турган чижектеринге аан. Ынчалза-даа олар дөмей эвес болуп турар аан. Дөмей эвес. Оозун кижи магадап, кайгап, ол болза бистиң ол онзагай талавыс болуп турар. Ийе. Ынчангаштың бистиң бо дамчыдылгавысты көрүп турар көрүкчүлер бо буддизм уран чүүлүн сонуургап, кичээнгейге ап, ону база бодунга ажыктыг чүүлдерни илип алган деп санаар-дыр бис. Мындыг ханы философчу, мындыг өөредилге-биле холбаалыг, ындыг уран чүүлдүң хевирин сонуургап, биске таныштырып бергениңер дээш улуу-биле четтирдивис, Сарыглар Аржуковна. Ындыг Тывавыстың база бир ындыг тускай арнын биске ажыдып бергениңер болду. Четтирдивис улуу-биле.